MLA Dorsing Ronghang apet pen Forest a-gate tin along Arlong border dumper truck pen kepapar-i. BJP sorkar ke kechor chonghui si pute hanglu kachepatu ason mandet. Apran kedamjui ningkan 13 a-osopi akarjong kaperap pameji aphan Malasi ME School along kachikimo pon. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan setame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Forest aron arkan si MLA Dorsing Ronghang apet isi pensi Arlong border dumper truck a-forest a-gate tin along kepapar-i. Komatlo ketoi? Aning vesan joklo, adap ke ingho muru pu asar lamthe asonsi Karbi Anglong Forest pen kelong ahormu kedo-an mo aphi aphan bipesi eboivet pavirdetji asonsi nangmanbom. Lasonsi forest arlo pen kelong natural resource ahormu, koila, sangti, arlong, thengpi heihui an ke Forest Department pen order ave pulote angtan pon longle, phur longle. Mate tipi chalan order ave pulote lake Forest Act ateng isi thedung akanghu. Lapen isi crime lo pusi department ta hoksi tipi chalan selanglo. Mate council pen revenue kelongji aphansi aron selang. Lapen bangso aron lake madu ta kroi nangji. Lapen laso aron lake komatne arleng kethe adon arap kidukdet hamphang asong pu ave pusi aron pesodak pen selang. Bonta isi kamanghumeme alam abang ke inut MLA Dorsing Ronghang alangli methang asai aphan pura patumi Parokhowa pen dumper truck ehum thup Arlong border Lahorijan an keponji aphan tipi chalan mate thangnat aron alo avepin pensi Parokhowa pen Lahorijan adak kepon. Lake manghumeme alangli MLA pet isi pensi forest gate along tin paklang pensi agari peparbom. Tangte alangli forest pen kepathik aron kroikredet ma? Jongsi alangli kroi pulote kopi apotsi tipi chalan avepin penta border arlong keroi arep? Lata manghumeme. Mate MLA, MP, EM, CEM atum ke ninghang aling ta klem un ma? Athe alangli ke inut MLA pulote council along kosonsi revenue medu kipi nangji masi kepare nangji abangphu lobon pusi mathadam. Lasi alangli ason tipi chalan avepin penta arlong san aret pulote kaprek atum ta lapusonsi charlidun rongji meme angring do. Lapulote kosonsi council along medu kelongpo, kosonsi council employment atum kereng unpo? Lasi arleng kethe council keja Team Karbi Anglong keja atumsi lapuson methang apok mate jongjung aphan cheklem rong pulote council ke mo arnisi revenue kelong atovar amatsi jutkokji ma pu. Lasi inut MLA pu amat ninghang aling aron aphan arkansi keklem kedam pu ke manghumeme. Athe general atum aphan abang ke tipi chalan le mate aron alo kechoklim ave pulote forest department atum ta nepchek titi. Lasi lahai asai along forest department atum kelang kachari akenangsot aron along ke madu aphan ta isivet lo pusi ke-ongdung cheroktok arat atum chethan president. MLA sir. MLA কাৰ MLA? Dorsing Ronghang. Dorsing ৰংহাং। তাৰ মাল নেকি? ক'ত ল'ব বোলে? লাহৰিজান। লাহৰিজান। কি আছে গাড়ীৰ ভিতৰত? বল্ডাৰ আছে। বল্ডাৰ আছে। কিহৰ কাৰণে তাতে কাম কৰিব এইটো বৰ্ডাৰত? এনে boundary wall. Boundary wall. Department নে, নে কনষ্ট্ৰাকশ্যন নে কি? ডিপাৰ্টমেণ্ট নেকি? নে নিজৰ ঘৰ? নিজৰে। নিজৰে? কি লাহৰিজানত তাৰ নিজৰ ঘৰ আছে নেকি? ঘৰ মানে তাৰ আগৰ মাটি আছে। অ, মাটি। অ। আৰু তো আমিও ইমান নাজানো না। চালান আছে নেকি? টিপি চালান আছে? টিপি চালান নাই। চালান নাই। কি আছে, কি আছে? এইটো writing pad আছে। Writing pad. Writing pad. কাৰ ৰাইটিং পেড? এইটো MLA ছাৰৰে হ'ব। MLA? দে, অলপ ওখ, অ। অৰিজিনেলো নহয়তো এতিয়া। জেৰক্স ন। কি, কাৰ MLA বোলে? দৰ্শিং ৰংহাং। জোৰ কৈছে, জোৰ কৈছে। দৰ্শিং ৰংহাং। দৰ্শিং ৰংহাং। অ। ক'ত পৰা আনিছে? এই কিবা পাৰখোৱাৰ পৰা। পাৰখোৱাৰ পৰা। BJP sorkar atum ke zero tolerance corruption mate kecho kanghu kecho panglim asai klemkle. Lapen paklem ta longle pusi kehang kesar langsi arjudunlo. Bonta Karbi Anglong BJP sorkar atum ke hanglu kachepatu ason mandetlo. Kedamtang 2020 pen 2023 aningkan apharman 15 Finance atangka Karbi Anglong arlo along Longsirkep Town Committee along kachingthur amo keklem ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council apor along Assam sorkar pen nangpale ponlo. Bonta bangso 15 Finance atangka pen Longsirkep Town Committee along kachingthur amo keklem pon elong ta thek pon longle. Lasi pini sai jokje bangso aputhak Town and Country Planning Deputy Director lapen Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary arideng ketarlip padopon nangji pu pinpur alo pajirpon nangkoklo. Lasi jongsi ladak kecho panglim kecho kanghon ave pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma asorkar atum CBI ketarlip asai padengtha pusi Usuka Songjapo Jintu Hazarika pen ningjepo. আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ যে town and প্লেনিঙৰ নামত যোনটো নটা town committee ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে যোনটো অসম চৰকাৰে যোনটো 50 ফাইনেন্সৰ নামত যোনটো ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে যোনটো আমাক দিছিলে, কিন্তু আমি 2020 চনৰ পৰা 2023 বৰ্ষলৈকে এই নটা টাউন কমিটিৰ যোনটো নাম যোনখিনি আছে, কিন্তু আমি লক্ষ্য পাইছোঁ যে যেনেধৰণৰ ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগিছিল নটা টাউন কমিটি, কিন্তু আমি ডেভেলপমেণ্ট আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, বিভিন্ন সময়ত আমি দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষৰ লগত আমি এইটো অৱগত কৈ আছোঁ, কিন্তু আজি আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি আজি এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। আমি টাউন এণ্ড প্লেনিঙৰ ডেপুটি ডাইৰেক্টৰ ডাঙৰীয়াক তেওঁক লগ কৰি এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী ডাঙৰীয়াকো আজি লগ কৰি এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। আৰু যোনটো নটা টাউন কমিটিৰ নামত যোনটো ফাণ্ড আৱৰ্তন হৈছিলে, সেই ফাণ্ড কিন্তু এলটমেণ্ট কৰা আমি লক্ষ্য কৰা নাই। সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকক কওঁ যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত তদন্ত হ'ব লাগে আৰু তেওঁলোকে আশ্বাস দিয়ে যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত তদন্ত হ'ব। আৰু লগতে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি এই বিয়াগোম বিজেপি চৰকাৰখনক আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে তেওঁলোকে যোনবিলাক কয় জিৰ' টলাৰেঞ্চৰ কথা, দুৰ্নীতিমুক্ত কথা কয়, কিন্তু আজি আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি যোনটো কাৰ্বি আংলঙত যোনটো আবণ্টন হৈছিলে 50 ফাইনেন্সৰ নামত, কিন্তু আজি এই নটা টাউন কমিটিত কিন্তু আমি এটাও ডেভেলপমেণ্ট এক পইচা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। এই পইচাটো ক'ত গ'ল, অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত তদন্ত কৰিব লাগে। এই বিজেপি চৰকাৰখনক আমি এই আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি আমি তেওঁলোকক জনাব বিচাৰিছোঁ, বিভাগীয় EM ডাঙৰীয়াক আৰু আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক, CM ডাঙৰীয়াক আমি আপোনালোকৰ যোগেদি আমি তেওঁলোকক ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু লগতে ক'ব বিচাৰিছোঁ, যদি অতি সোনকালে যদি এইটোৰ ওপৰত কোনো যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত উচুকা তৰফৰ পৰা আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ বা আইনী প্ৰচেছত যাবলৈও আমি বাধ্য হ'ম আৰু সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব এই বিজেপি চৰকাৰখন। Ningkan 13 a-osopi aphan Dilip Rongphar pen meklangno si apran armudetlo. Apran kedamjui ningkan 13 a-osopi akarjong Chom Rongme keparapdun pameji aphan Dolamara Malasi ME School along lo thanbangphu bangphi atum do-an lapen lo kecharli a-osomar do-an chingrumsi arnam arni along hirjume hangpidunsi kachekimo pedopon abirta nangli. School students atum pen sorkar aphan sodak pen kachiningri. Lake apran karmudet abangphu aphan kokthat pivek nangji pusi kachiningri padopon. Lapen lo thanbangphu bangphi do-an atum sitame Dilip Rongphar aphan kokthat pivek nangji pusi sorkar aphan kachiningri padopon. Lo kecharlidunji aphan hem pen kebar ahutsi lapuson apran kedam nang apot Borpung Longki Hanse arong along ME School bivek nangji puta kachiningri padopon. Hussain, মালাচী ME স্কুলৰ বিজ্ঞানৰ শিক্ষক। আমাৰ ইয়াত মালাচী স্কুলত যোৱা শুক্ৰবাৰে ৰশ্মি তেৰাংপি নামৰ ছোৱালী এজনী ক্লাছ 6ৰ, তাইক কোনো দুৰ্বৃত্তই বলাৎকাৰ কৰি হত্যা কৰিলে। তাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰৰ ওচৰত উচিত বিচাৰটো বিচাৰিছোঁ, ন্যায় বিচাৰ যাতে কৰে আৰু দোষীক উপযুক্ত শাস্তি দি, তথা তেখেতক ফাঁচি দিয়াৰ মই অনুৰোধ চৰকাৰলৈ জনালোঁ। मेरा नाम जवाहर शर्मा है। मैं मालासी ME school के प्रधान शिक्षक के रूप में कार्यरत हूँ। कल की घटना को लेकर मैं बहुत दुखी हूँ। प्राय शुक्रवार से हमारे विद्यालय के वर्ग 6 के छात्रा रश्मि तेरांगपी गायब थी। उसका अनुसंधान मैंने कल जाकर के पता चला कि किसी बलात्कारी ने उनकी हत्या कर दी, बलात्कार करके उनकी हत्या कर दी। मुझे बहुत दुख लगा। उसी की शोक सभा मनाने के लिए हमने आज शोक सभा का आयोजन किया। इसमें हमारे मलासी, दोलामारा टीजीसी के जितने भी प्राथमिक और निम्न प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक सभी उपस्थित हुए हैं। उनकी आत्मा की शांति के लिए हम सभी उपस्थित हुए हैं। आशा करता हूँ, आशा ही नहीं, भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि रश्मि की आत्मा को भगवान शांति दे। इसके साथ साथ मैं सरकार से, प्रशासन से न्याय चाहता हूँ, डिमांड करता हूँ कि ऐसा दोबारा हमारे समाज में कोई घटना न हो। इसके लिए, हाँ, पुलिस प्रशासन भी सजग रहें और समाज में इसकी व्यवस्था किया जाए, समाज में बैठक करके इसके प्रति जागरूक किया जाए। यही आशा करता हूँ। ऐसा आशा करता हूँ, ऐसा दोबारा घटना न हो। मैं इतना ही कहकर अपना वक्तव्य समाप्त करता हूँ। जो आज आप लोग जस्टिस का जो सरकार से क्या मांगना था? सरकार से मैं यही जस्टिस चाहता हूँ कि दोषी को उपयुक्त सजा मिले, दोषी को उपयुक्त सजा मिले, ताकि ऐसा घटना दोबारा समाज में न मिले। उस दोषी को देख करके हमारे जो समाज में जो आपराधिक तत्व है, इससे भय खाए, भय करे। यही आशा करता हूँ सरकार से। इसलिए प्रशासन से, सरकार से चाहता हूँ कि दोषी को उपयुक्त सजा मिले। Than ta bongso. Neli men Sami Chesika Rongphar. Accha, la Rosmi Terangpi ladak kecharli ahut ko ekdom mesen charli ma? O, monit aphan ta kachingki kachephan ta mepik lapen sar atum aphan ta respect po lapen kecharli ahin ta alang ke aning ta re-o lapen ahem ta borpung an pine apotsi kecharli aphan siksak dia apotsi dak an kevangji aphan bor-ilo seta hala nangkevan rap mate nangkethondun abang ot langno choklemvek apotsi la ot langno choklemvek abang lake Phoset Rosmi Terangpi aphan seme jasemet ke pathilo lo apotsi la pathivek abang aphan seme em kadokave mate la Karbi Anglong kachari atum aphan an seme choningrilo mate laphan aduk kanghoi sonthotsi laphan ta aduk kanghoi lapusi nelitum student body atum pen seme choningrilo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kardom, neli men Rosmi Terangpi, lapen ke neli non East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party Mahila Morcha Sabhanetri mei hemphi lo, lapen ke non Autonomous Council along Sericulture Chairperson. Lasi mo kevangji arni ning singkan kimi aphan kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame neli ahin pen hirjume pajir-iklo. Lapen ke adunthu kevangji Thangthang niphai pho arni Rongker karkli arni aphan sitame kedamtang ason kadokave mephun pen kepachunji aphansi neli ahin pen hirjume pajirponlo, kardom. Bihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Arkoi niphai thomkep ra isi arni APHLC Dhansiri Constituency Committee ameiphu Mohon Singh Tokbi amethang ahem along Karbi Sengkan Kimi lapen Rongker karkli ahirjume solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan hirjume kepajir. Te aphrangsi ningkan kimi, Karbi ningkan kimi ahirjume pajir-iklo. Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan non 2024 laso Karbi ningkan kimi la jitu rat akemang asontin ta, anuttin ta kemang do, laso Autonomous State pen chenglok. Kaprek kaprek akemang ta pachun nang pusi ahirjume pilo, lapen Arnam pen neli ahirjume hangpilo Karbi Anglong arat aphan. Lapen ke piphun me-etji. Non ako dothulang. Non nangleji tarik 5 lo, lasi Rongker lata nanglepo. Laso Rongker ta ahirjume pajirlo Karbi Anglong arat aphan. Methang methang athan thili do, lasi laso methang methang athan thili along chepame-etji aphan. Laso ilitum Karbi atum aron barim, laso ateng pen itum karkli nangpo, Rongker ilitum Arnam pen ahirjume chohang nangpo. Athe pima ningkan si ilitum choklem chodam nangji, lapen ke ajo phirlo ta ilitum helat nangkok, lasi methang methang athan along thokjir ra Arnam aphan ahirjume chohang nangpo, lasi neli ahin pen laso ahirjume pajir-iklo. Pen ke ilitum kheti beti ta do, lapen kaprek kaprek a-business lahai along ta pachun nang, pen ke anuttin dhorok kecharli nat pusita student atum aphanta ahirjume pajirlo, lapen Karbi Anglong arat la rong asar pen chenglok ilitum kachinghon Karbi Anglong arat aphanta laso neli ahin pen mesen pen ke peaceful, laso ning karong ahirjume pajir-iklo. Kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave sitame dome thakme, kurvangthu.